Дыууын фыццӕгӕм ахуыр. 21-й урок. Диссаджы рӕсугъд изӕр. Удивительно красивый вечер. Изучив материал этого занятия, вы узнаете, как спросить о направлении движения, как предложить куда-нибудь пойти, как выразить согласие, как выразить несогласие и как выразить восхищение. Но чтобы все это вы смогли правильно сделать, вам нужно выучить слова и выражения. Диссаг, диссӕгтӕ. Чудо, чудесный, удивительный. Цы диссаджы райсом у! Какое удивительное утро! Знон. Вчера. Знон Аслан фысымуатмӕ ацыдис. Вчера Аслан пошел в гостиницу. Кӕсын. Смотреть, читать, казать. Ӕз кӕсын чиныджы. Я читаю книгу. Уӕддӕр. Все же, все-таки, однако. Уӕддӕр дӕ федтон. Все-таки я тебя увидел. Дуар, дуӕрттӕ. Дверь. Дуар сӕхгӕн. Закрой дверь. Сӕхгӕнын. Закрыть. Дауыт дуар сӕхгӕдта. Давид закрыл дверь. Райсомӕй. Утром. Райсомӕй раджы ацыдыстӕм. Мы рано утром ушли. Дымгӕ, дымгӕтӕ. Ветер. Хохы райсомӕй дымгӕ фӕкӕны. В горах по утрам дует ветер. Кӕцырдӕм? В какую сторону? Кӕцырдӕм ацыдысты лӕппутӕ? В какую сторону пошли мальчики? Был, былтӕ. Берег, губа. Доны былмӕ цӕуӕм? Мы идем на берег реки? Къуыбыр, къуыбыртӕ. Холм – небольшая возвышенность. Къуыбырмӕ зын хизӕн у. На холм трудно взбираться. Уырдӕм. Туда. Дзерассӕ дӕр уырдӕм ацыдис. Дзерассӕ тоже туда пошла. Уырдыгӕй. Оттуда. Хъазбег та уырдыгӕй ӕрбацыдис. А Казбек оттуда пришел. Хурныгуылд. Заход, закат солнца. Хурныгуылдмӕ кастыстӕм. Мы смотрели на закат солнца. Зынын. Виднеться, появляться, показываться. Бӕлӕсты фӕстӕ хӕхтӕ зынынц. За деревьями виднеются горы. Хӕрдмӕ. Вверх. Хӕрдмӕ зын хизӕн у. Вверх подниматься трудно. Бын. Под. Бӕласы бын зайы дидинӕг. Под деревом растет цветок. Ахӕм. Такой, такая, такое, такие. Ды дӕр ахӕм фӕткъуытӕ балхӕдтай? Ты тоже такие яблоки купила? Никуы. Никогда. Ӕз хохы никуы уыдтӕн. Я в горах никогда не был. Зӕхх. Земля – планета. Земля – почва. Дыргътӕ зӕххыл ӕрӕвӕрдтам. Фрукты мы положили на землю. Ныррухс кӕнын. Осветить, озарить. Хур ныррухс кодта зӕхх. Солнце осветило землю. Мӕй. Луна – месяц. Мӕй арвыл фӕзындис. Луна появилась на небе. Цыма. Как будто, словно. Афтӕ мӕм кӕсы, ныртӕккӕ цыма бон у. Мне кажется, будто сейчас день. Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмбисӕндтӕ. Хур мигъбон дӕр вӕййы. И в пасмурный день бывает солнце. Зӕхх ӕрдзӕн йӕ мад у, хур та йӕ фыд. Земля для природы мать, а солнце – отец. Мы выучили слова и выражения, а теперь перейдем к словоупотреблению. Спросить о направлении движения можно так. Кӕдӕм цӕуыс? Куда идешь? Кӕцырдӕм цӕуыс? В какую сторону идешь? Чтобы предложить пойти куда-либо, следует сказать Цомут доны былмӕ. «Пойдемте на берег реки», Цомут хохмӕ. «Пойдемте в гору». Выразить несогласие можно, употребив следующие выражения. Нӕ, ӕз разы нӕ дӕн. Нет, я не согласен. Нӕ, мах разы не стӕм. Нет, мы не согласны. Чтобы выразить предположение, следует сказать Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. «Мне так кажется», Махмӕ афтӕ кӕсы. «Нам так кажется». Спросить о мнении собеседника, собеседников, можно так. Дӕумӕ та куыд кӕсы? А тебе как кажется? Сымахмӕ та куыд кӕсы? А вам как кажется? Выразить восхищение можно так. Диссаджы рӕсугъд изӕр. Удивительно красивый вечер. Диссаджы рӕсугъд хурныгуылд. Удивительно красивый закат солнца. Глагол Кӕсын. имеет значение смотреть, читать, казаться. Ӕз кӕсын цӕугӕдонмӕ. Я смотрю на речку. Дада кӕсы чиныджы. Дедушка читает книгу. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Мне так кажется. Предложение типа «я читаю книгу» на осетинский язык можно перевести так. Ӕз кӕсын чиныг. Ӕз кӕсын чиныджы. Цы ми кӕны чызг? Что делает девочка? Чызг чиныг кӕсы. Девочка читает книгу. Цы ми кӕны лӕппу? Что делает мальчик? Лӕппу чиныджы кӕсы. Мальчик читает книгу. Посмотрите видеофрагмент и прослушайте полилог. Группа гуляет по Фиагдону, любуется природой. Особое впечатление производит на всех закат солнца. Хадижат, дӕ курткӕ демӕ райс. Ам изӕрӕй уазал у. Нӕ, нырма уазал нӕу. Знон дӕм изӕрӕй хур кастис, уӕддӕр уазал уыдис. Фатимӕ, дуар сӕхгӕн. Хорз, сӕхгӕндзынӕн. Ам райсомӕй дӕр уазал у. Ӕрмӕст дзы бонӕй у тӕвд. Райсомӕй ӕмӕ изӕрӕй та уазал у. Кӕцырдӕм цӕуӕм? Цомут доны былмӕ. Нӕ, уым уазалдӕр у. Уӕлӕ Ремзи куы къуыбырмӕ схызтис. Цомут мах дӕр уырдӕм. О, о, уырдыгӕй хурныгуылд хуыздӕр зыны. Нӕ, ӕз разы нӕ дӕн. Хӕрдмӕ зын хизӕн у. Уӕртӕ бӕлӕсты бын ӕрбадӕм. Ахӕм рӕсугъд хурныгуылд ӕз никуы федтон. Ныр та зӕхх мӕйӕ ныррухс ис. Кӕс-ма, хохы мӕй зӕхмӕ цыма хӕстӕгдӕр у. Ӕцӕг, ӕцӕг, мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Диссаджы рӕсугъд изӕр. Читайте и слушайте полилог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Хадизӕт, дӕ курткӕ демӕ райс. Ам изӕрӕй уазал у. Нӕ, нырма уазал нӕу. Знон, дам, изӕрӕй хур кастис, уӕддӕр уазал уыдис. Фатимӕ дуар сӕхгӕн. Хорз, сӕхгӕндзынӕн. Ам райсомӕй дӕр дымгӕ фӕкӕны. О, ӕрмӕст дзы бонӕй у тӕвд. Райсомӕй ӕмӕ изӕрӕй та уазал у. Кӕцырдӕм цӕуӕм? Цомут доны былмӕ. Нӕ, уым уазалдӕр у. Уӕлӕ Ремзи къуыбырмӕ схызтис. Цомут мах дӕр уырдӕм. О, о, уырдыгӕй хурныгуылд хуыздӕр зыны. Нӕ, ӕз разы нӕ дӕн. Хӕрдмӕ зын хизӕн у. Уӕртӕ бӕлӕсты бын ӕрбадӕм. Ахӕм рӕсугъд хурныгуылд ӕз никуы федтон. Ныр та зӕхх мӕйӕ ныррухс ис. Кӕс-ма, хохы мӕй зӕхмӕ цыма хӕстӕгдӕр у. Ӕцӕг-ӕцӕг, мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Диссаджы рӕсугъд изӕр. А теперь мы познакомимся с грамматикой этого урока. Сравнительная степень прилагательных образуется при помощи суффикса Дӕр. Уазал. Холодный. Уазалдӕр. Холоднее. Ирд. Светлый. Ирддӕр. Светлее. Хӕстӕг. Близкий. Хӕстӕгдӕр. Ближе. Зын. Трудный. Зындӕр. Труднее. Существительные в отложительном падеже принимают следующее окончание. Падеж отложительный. Вопросы. Кӕмӕй? От кого? Цӕмӕй? От чего? Окончание единственное число после согласных. Ӕй. Арвӕй. С неба. Рухсӕй. От света. Единственное число после гласных. Йӕ. Дадайӕ. От дедушки. Санибайӕ. И санибы. Множественное число. Ӕй. Бӕлӕстӕй. С деревьев. Хъӕутӕй. Из сел. Составное именное сказуемое – это сказуемое, состоящее из глагола связки Уӕвын. и именной части, выраженной существительным, прилагательным, местоимением, числительным. Глагол связка может стоять в прошедшем, настоящем и будущем времени. Хӕххон цӕугӕдон уазал у. Горная река холодная. Знон хурныгуылд рӕсугъд уыдис. Вчера закат был красивый. Райсом хъарм бон уыдзӕнис. Завтра будет теплый день. Отрицательная частица Нӕ, ставится в предложении перед глаголом. Ӕз разы дӕн. Я согласен. Ӕз разы нӕ дӕн. Я не согласен. Непереходные глаголы в прошедшем времени в третьем лице единственного числа имеют следующую форму. Хуыссын. Лежать. Уый хуыссыдис. Он лежал. Цӕуын. Идти. Уый цыдис. Он шел. Кӕсын. Смотреть. Хур кастис. Солнце светило. А теперь выполним упражнение. Прочитайте задание к упражнению. Послушайте и прочитайте образец в рамочке. Затем выполните каждое упражнение вслух дважды. Первый раз опорой на текст упражнения, второй раз без опоры. В поездку в горы следует взять с собой теплые вещи. Хадижат, дӕ къурткӕ демӕ рахӕсс. Цӕмӕн? Ам изӕрӕй уазал у. Хорз. Как выразить удивление? Знон изӕрӕй цы хур кастис? О, хур кастис. В какую сторону пойдем? Кӕцырдӕм цӕуӕм? Цом доны былмӕ. Вы никогда не видели такой красоты. Как сказать об этом? Ахӕм рӕсугъд хурныгуылд ӕз никуы федтон. Ӕз дӕр. Мах дӕр. Как выразить несогласие? Мӕнӕ ам ӕрбадӕм. Ӕз разы нӕ дӕн. Это упражнение трудное. А что еще труднее? Ацы фӕлтӕрӕн зын у. Мӕнӕ ацы фӕлтӕрӕн та зындӕр у. Спросите собеседника, нравится ли ему вещь. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы ирд къаба? Нӕ, нӕ цӕуы. Ирддӕр къаба дзы нӕй? Спросите собеседника, от кого он получил письмо. Дадайӕ райстай фыстӕг? О, дадайӕ. Попросите собеседника кое-что сделать. Что ответит собеседник? Фатима, дуар сыхгӕн. Ныртӕккӕ. Хорз. Как выразить согласие и предположение? Хохы мӕй зӕхмӕ цыма хӕстӕгдӕр у. Ӕцӕг, ӕцӕг, мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Подведем итоги. Проверьте себя, чему вы научились.